Tēnā kia whakawhiti atu tātou ki te kaitono i te tūru o Hauraki Waikato mā te Rōpū Torangapū Māori ki a Hana Rāwhiti Maipi Clarke. Kei Ōtautahi e hono mai ana ki a tātou i tēnei wā. Me pēhea nei e te tuahine, ākene pea e te irāmutu nā taku tata ki tō māmā me tō pāpā e mihi ana ki a koe e te irāmutu Hana, tēnā koe. Tēnā koe. Hana, kei Ōtautahi koe mō te huinga tauira, kei konā hoki te maha o ngā rangatahi. Pēhea nei te nui o te mana o te pōti rangatahi i tēnei tau? He nui te mana o tēnei o ngā tau tōrangapū mō tātou te hunga rangatahi, ā, ki te whakawhanake i tō tātou mōhiotanga ki te ao tōrangapū. Engari kia āta wānanga, āta wherawhera i ngā tūmomo rongoā hei taunaki i tō tātou nei ahurea Māori, te reo Māori, mātauranga, taiao mai, ā, e mōhio nei e tātou. E ai ki ngā tatauranga tōrangapū o te wā, kei te 3% te Rōpū Tōrangapū Māori i tēnei wā nei, kei te tuawhā koe i te rārangi ingoa a te Pāti Māori me te mea nei, tērā pea ka whai wāhi koe ki te Whare Pāremata, ā, ki te pērā, ko koe te mea rangatahi rawa i te hītori o te Pāremata. Kei te, kei te rongo rānei koe i te toimaha hārukiruki o ēnei kōrero, ēnei āhuatanga e tau iho ana ki runga i ō pokohiwi? He pai noa iho rānei ehara i te aha? Ehara i te aha. Engari, kia, kia, ko ngā pōhi katahi anō ka tae mai i te ata nei i runga i ngā pōhi tā Roy Morgan, ā, 4% ka whiwhia e tā mātou pāti o te Pāti Māori. Nā reira e rima tūru tērā mā tātou. Ā, ko tāku e kīa nei ki a tātou te hunga Māori, Ā, me kaha poti tātou, kaua e wareware mō tā, kaua e warea ki ngā tangata e kahi kaha pēhi nei i a tātou te iwi Māori, otirā tangata moana mai, tangata kiri parauri mai, ā, ko tā rātou, ā, he tāmi tia i a tātou, ā, nō reira, he, kua roa nei tātou, taku whānau, tā mātou iwi, e, e hīkoi ana i tēnei hīkoi mō te mana motuhake o tātou, te iwi Māori. Mm. Tēnā koe, he rawe, he rawe ēnā whakautu. Kua whakaaturia e mātou o Te Karere te tohe i waenganui i a Willie Jackson rāua ko David Seymour inā pō. I konei a Willie e kōrero ana ki a au i mua tata ake nei. I te kōrero mō ngā kaupapa e whakawehewehe ana i te motu, ngā kaupapa e tāmi ana i te Māori, e pēhea ana ō piropiro ki ngā kōrero me ngā kaupapa a ētahi, pēnei i a act nei, e tāmi ana i te Māori? Ko tāku ki a David Seymour, te tangata nāna i kōrero he Māori ahau, e hoki koe ki tō marae, e hoki koe ki tō ūkaipō, whakaakongia i tō tikanga, arā ko te manners, arā ko ngā uara e kaha e whai nei e tātou te iwi Māori. Nā reira, purutiko ana kōrero katoa ki au. Engari, ko tātou, ki tā te tirohanga a hunga rangatahi, he tino uaua mā tātou ki te whakarongo, ā, ki te whai ka pēhea nei tēnei te, te ao tōrangapū e pēhi nei ki a tātou. Nā te nui o te whawhai, nā te nui o tēnei mea te paru politics ki ahau. Nā reira, ko tā, ko tāku noiho, ā, ko te mea o tā Te Pāti Māori, he translate, he, ā, panoni te reo tuku i ngā, ā, pēhea nei te, ēnei momo, ā, policies e pēhi nei a tātou te iwi Māori, a te hunga rangatahi anō hoki. Hei, hei kaupapa wherawhera i a tātou, hei hiki i a tātou ki te mana motuhake. Āe. Paru politics, e, kei te rata au ki tēnā kōrero e te irāmutu, he rawe tēnā kōrero. Ko te tūmanako ia kia pai tonu tō noho ki roto o Tautahi, ki waenganui i ngā tauira whare wānanga o te motu, ngā tauira Māori me kī, Kia kaha, kia maea, kia manawanui koe i roto i ngā rā kei mua i a koe ahu atu ana ki te kōwhiringa pōti o te motu. Nō reira, e te irāmutu whakahirahira, te māraikore e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Ngā mihi.